48 angdeng Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje solangdo Karbi arat do-an aphan seta kardom. Lapen non neli kedo lake Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi apindeng sumpot kejor la hithi alongsi do-iklo. Non kulat ahemphi atum aphan le ador kenam kejor ko-an pen tong alanglitum jor-iklo ne, lalitum arju pon thu-iklo nang. Tangte ni nanglitum la pindeng sumpot kejor-ik ke anam ko-an pen tong jor-iklo ne di? Nelitum abangke lapoho abangke Paroini. Anpen la kinilo, laso khonjari abangke 500 si jor-iklo. Anpen la lek pini buspin abangke 100 so jor-iklo. 100 si jor-iklo. Tangte hala arleng achoi abang ko-an iklo ni? Arleng achoi abangke 600. Lapen hala poho haihui ke? Poho abangke 200. La jamili thon haihui ta kejor-iklo mani? Kejor-iklo lata. 700. Rat along la haihui kejor kelan ahormu nangtum ko-an anam pen tong jor-ik bomlo ne, lapen ko-an anat pen tong nangtum kevan-ik ne, laso aputhak nangli solangdo Karbi rat aphan pachini-ikji ma? La chin abangke neli ha center pensi van-ik. Alangli Tokbi sangho si kethip-iklo. Pen lahai abangke nelitum ha pini Manipur atum pensi kevan-ik. Ke labang tupi abang ta lata, ke Singhason Tokbi sangho si kibu-iklo, pri atupi lo. Ke labang ke pri an chuho pulo, lata la Tokbi sangho lo. Ke lata pri aha, kene khalunso pulo, lata Tokbi sangho si kot-iklo. Pen la kene thihu abangke, labangke Bokulia Ingti sangho si kene kibu-iklo, pen la singnam ta lo. Pen hala juntu mane hala beleng ta he. Lata alangli Ingti sangho si kibu-iklo. Ke la phir kethak abangke lalo nelitum methang methang si lo he. Lalo. Tangte ni nangli la kejor kelan ahormu do-an anam nangli than-ikji ma ni, ko-an pen tong nangli jor-ik bom? Tangte he. Labang latum abangke lapu 1000 lason jalo he. Ke hala thihu abangke 500 lason jalo he. La singnam abangke 300 lason lo he. Ke la chin abangke 350. Beleng abang 250. Lason lo ke la hor aharlung he. Labangke 350 lason jalo. Ke la kasu puta pudet, chala deng puta pudet le. Labang mute labangke suri, kene 800. Lalo labangke kove bata pu bang parok atum abang ko, ilitum abang kove thok pulo he. Ke labang mate lata 1000 lason si endun lo he. Tangte la haihui kachingthang apindeng sumpot abangke ko-an pen tong nangli anam en-iklo ne? La choi hongthor abang male nelitum 2500 po he. Kipidun abangke la 2200 lason jalo he. Anke labang jacket abangke, kene 3000 pudunpo. 2500 lason si pidunlo. Anke la hala jarong labang subai homsek atum abang 700 lason jalo. Ke la vankok abangke 350 lason jalo he. Ke hala isi ajarong ako ador ikom dolang 350 lason lo. Ke la nang, Harpi pen pinso thening lake atum neli ajarong iksi kebonai, lake anam ke 800 anvet. Anke an chobak pen hor chobak ke 400 ansi nelitum en-ik chot. Anke bara an ta nelitum jor-ikpon, lake anam lake 20. Neli Diphu dak Rongcheklam pen. Lasi dak kulat nangchobidun. Nangli kulat along kopipi ason apindeng sumpot long-ikji? Neli ke lek paikom anpen la Karbi lek, mane hiki anpen lapen la Karbi abeg, Karbi achoi, poho, seleng, pini, vankok abangke neli pini abang van-ik-edetlo, vankok abang ave-ik-detlang. Lasi lahai ek roi, la abangke roi pahu-iklo ho. Lasi roi pahu anpen la abangke mane Karbi atum arnan lo lake, kenangsot arnan he hadi, arnan lake arnan ke-et pusi pulo si karkli ajat pusitame lahai ke-en-iklo. Lasi lahai si neli kulat along chojor cholang-iklo. Tangte ni lahai hui nangli ko-an anam pensi jor-ik bomlo ne di? Labang ke 300 pensi jor-ik, labang ke mane sika 10 pensi neli chojor-ik. Anpen hala hik mane lapu lek paikom abang ke 150. Anpen lapu hiki sisi apoisa abang ke neli 300 si chojor. Anpen poho abang neli chojor ke 250. Anpen lapu seleng abang ke neli 220. Pini abang 500. Asonsi neli chojor-ik bom. Tangte neli lahai hui ke nangli konat pensi kevan-iklo? Non neli si sonse bom. Lahai ajut mane, lek punon, lahai pini punon neli methang si sonse. Kisuman ke bang along pede nangkok. Kisuman abang ke neli ta la-an ke sonse edun-e, mane amat si bang along pen ta vanlo, neli meje ta kasonse do-iklo. Lale.